Kuat 2 Timote bung 3 cang 1nak te ka run siar ding. Ni neta lamah cun harsat caan tampi a thleng ding ti kha cing ringring aw. Harsat caan. Ni neta bik lamah cun harsat caan tampi a thleng ding ti kha cing ringring aw. Na cin ringring a ṭul, ka cing ringring a ṭul. Ziang pawl ha a thleng ding timi kha kan hawl ding si tusun ah. Kei khal ka Khristian nun i dokalhtu le ka ṭhanglian thei lo bikmi hi, hi si i vawtu. Cucu nang khal ziangmi zawn ah ha a lo vuak ve, ziangmi zawn ha na nun thawn a kaih, ziangmi zawn ah ha kei ka nun thawn kaih, kei a zatin a kaih thlu in ka hmu cu. Ka luat lo ferfer in ka hmu. Ka famkim lo, ka santlai lo. Khuitawk zawn ta piang paoh ah khal ka luat lo. Kha rori ka si. Cuih ruangah tusun ah duhdawtmi u le nau pawl, nannih khal na luat maw luat lo ti kha hitawk ah kuat 2 Timote in in run ti. Ṭha tein ka malte ti tawi na keng maw? Ke. Ni neta bik, ni neta bik ti hi kan ruah rero le kan zoh rero khalle ni neta bik Bible in in ti hnuhnu cu tui kan san hi ni neta bik kan si. Pa san a cem zo, Fapa san a cem zo, Thiang Thlarau, Thlarau Thianghlim san ah kan um, a netnak ah kan um ti hi kan theih a ṭul. A rung thleng dingmi, ralrin dingmi, neta bik ih ralrin dingmi kan timi hi kan ralring maw, ralring lo. Ralrin ding a timi hi tusun ah nitin tein kan phur maw, phur lo, kan fehpi maw, fehpi lo ha ti kha kan cek fel aw kei uh. A thar in thazaang kan lak ding ah ka duh tuk. Bible ca hi kan ti tikah kei rori hman duh vekin hman caan hi ka lak thei ṭheu lo. Har tuk. Bible ca siar ringring hi thil olte a si lo, thil harsa zet ho kaw. Nannih tla cuti hna nan rak ṭuan bet lai, nan bang thawn ziangtik lai caan ah ha Bible te nan kau ding ti hman hi ka lo ruah tikah ka lo uar hai zet. Thuthang ṭha sim kal hi kan ti pup poh hai uar kan um zet. Cuih ruangah Pathian thuthang ṭha, Pathian thu kan timi hi thil oi ai a si. Von siar tam deuh le nunmi a cia deuh deuh ih mah kha zianghman lo ah a rung lang aw deuh deuh ih sinak pawl a lang deuh deuh ih zianghman ah a ngam awkmi hi um lo. Khavek ah a rung cang cu Pathian thu hi a ṭha tuk. Effect a nei tuk. A san a nei tuk. Ke kan zoh hnik pei a si le. A pakhatnak ah ziang a si ti le cu mi tampi an tirh a fak ding a ti. Kha tirh fak, fah hnat, tirh fir a bang aw thluh si. Na tirh fak maw, tirh fak lo kha, kei cu ka lo sim kha, hi Bible pawl ka study ah hi cun i tham thluh luatnak ka nei lo. Nang teh tusun ah na tirh fak maw? Zumtu u le nau, hihi ruat sal kan ṭul. Mi tampi in ziang a si ṭheu. Mi thilri parah hngal zetin puar tin kan va tham ngam, kan mailam caan ah kan ngam nawn lo kha kha tirh siang a si kem. Mi inn le lo ah hmuah duh tawkin kan va cen ih kan va um ih mai inn ah hmuah zohman cen tir ngam lo. Tirh fak hrokhrawl cem bet. Khavek te kan um maw? A lo tham maw? Kei cu ka luat lo ho khaw, na luat pang men thei nang cu. Ṭha tein kan ruat ding. Kei ka sermon tin tein ka ti ṭheu kha, na nitin nun ding si ka rel, ka nitin cun si ka rel ve. Ka lo sim nain keimah kha ka sim aw ve, thazaang ka lak ve si. Tuphan a si lo, Bible rori si. Bible in mi tirhfak a timi pawl hi cu a duh lo tuk lawmmam a si. Ni neta bik ih ralrin dingmi a si, na ralring ngah maw ngah lo ha, tusun ah pakhatnak ah. Tirhfak timi hi ti ai uar um lo tuk ho kaw. Hawipi tlangval lai fala lai khalah rualpi ṭha le rualpi tam an nei thei lo. Ziang ruangah an mizia mi in an kai deuhdeuh te, a netabik ah anmah lawng an hlei ṭheu. A ṭihnung tuk. Ziang ruangah tirfak timi hram a rat ti le cu thinlung ṭhat lonak in si rung suak. Ruat aw, ruat aw, ṭha tein tuisun ah. Tirfak ṭia ṭia ringring. Mai thil suah ti um dah lo. Mai thil hman ti um dah lo. Mi thil hman ah hmuah siang aw em em, pe aw em em. Thil ṭha si maw si lo saw kha kha. Ngah ding lampang sisehla, kan hmannak le kan va cennak le kan hmanmi pawl hnenah thil pek ding ti sehla le hrap hria lala awm tak si. Pamhmai lala, zangram lala, ai anmah lawnglawng. Ziang ding ti khal le duh dah lo. Pek lam le ti lam nih a hmuah mi lawnglawng, ngah lam ah hmuah mah lawnglawng, cui pawl si Bible in tirfak a ti tuisun ah. Bible in a duh lo. Na um pang a si le ṭhin aw, tuisun rori in ṭhin aw. Na nun hlun hmuahhmuah Bawipa i ngaithiam aw, i rem aw, a thar in hi thu i Timote kuan hi Timote bung 3 cang 1 hmangin ka thinlung run tleuter aw ti ve bai aw. Khatin ho khaw. Bible kan zoh khal le Pathian hnenah kan hlan ding. Cui mi cia mi lakin na tlan khalah zalen zetin na tlang ding ho khaw. Thinlung put tlaitluannak in zalennak mi a thlenter. Hi a thupi zet. Zumtu kan Khristian nun. Si lo maw? Tam cu ka rel lo ding, tirfak thilri hi rel ding sai khawrang khat tampi um. Amah lawng in caan run la thluh pang ding. A tangah a ṭek tampi an um lai. Cui ruangah nangte a pakhatnak mi tirfak, tirfak, an tirh a fak ding a ti. Ke, na tirfak maw fak lo? Nangmah tein run zoh mai aw. Na sinak hmuahhmuah Bawipa in lo thei. Nangmah khal in na thei aw. Cui mi kha run cek fel aw, a pakhatnak ah. A pahnihnak ah ziang a si? An hamṭam ding a ti. Hamṭam duhham. Khe, a sang aw ho khaw maw kha? Mi thil van ti khal le khe ziang saw. Thil ṭha vek khal mi pe lem lo, pe duh lem lo. Mai ngah dingah le a mawimawi a ṭha ṭha, hnipuan mawimawi ṭha ṭha duh thluh. Hamṭamnak thawn khat. Nei khal le nei lo vekin mi ti, mi bum, mi hrokhrawl, depde cem. Van bet lawlaw keng. Kei cu hi pawl nih tham tuk tikah kha. Cui ruangah a si. Hamṭam, duhham, Bawipa in a duh maw? Duh hlah, a duh hrimhrim lo. Na thinlung a lo zoh ringring ti khi thei keukeu aw. Thil na tuah ding a si le, hihi a ṭha kem. Kei in mi kan pek ding thil example a von sisehla, hi pakhat sisehla, kan mai co ding. Kei hihi zo ding sisehla, a ṭha kem, ka duh kem, keimai dinhmun ihsin kha compare-nak na nei ding. Cui mi ṭhencatnak na nei hnuah thawhlawm khal kha so khua thlak ding. Kha kha si. Hamṭam ringring, ziangtin kim nei thluh, mi ta beisei lai thotho. Mangbangza si, cangvatte nupa ve. Pek ding ṭia ṭia, ham ṭia ṭia ring ngah duh lawnglawng, ngah maw ngah hlah. Bible thawn dokalh kan si cu. Duhham a ṭha maw ṭha hlah kha kan ruat ding. Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl. Hei tham tuk, a lo tham hram seh tuisun ah na si pang le. Rem aw, ka rem aw ding, na rem aw ding. A tluang a si mai. Hihi kan relmi in tuisun ih zun ni khat, colh ni zing hmaisa bik, the first Sunday ih kan relmi in ziangtlukin so kan kawhhran ah teh kan um pang a si le, ziangtlukin so ci ṭha rung tuh timi kan zoh ding. Lang vupvo mai ding thuai em te nu. A ṭha ho khaw. Kha, in zoh hrih uh, mino pawl khal nan Bible rak zoh hlah uh, study tham tampi ka lo pek leh ding. In zoh le kei ka ai ah cu, ka hmel kha in zoh au tinak si lo, ka mawi ruang in zoh au ti si lo maw? Thu kha run ngai, nan hna thu lut seh, cun khum aw seh. Nan nu le pa ih an ti thiam lomi si nan mai nan rem thei, fale pawl nan fim tuk zo maw? Ke, duhham hamṭam a ṭha lo zia hi Bible in rang ta. Kan ti ding a tam nawn fawn ih hi tam nawn mi a pek cu. A pathumnak ziang a si ti le cu hngal, puarthau, a zep thluh cu, ka luat ce lo cu, cuar ci kuar ki in ka thin hi Pathian thu a ṭha thei tuk ih khuimui zawn ah Bawipa ka luat ding ti khal le luat thei hlah. An hngal ding, an puarthau ding a ti cu maw? Kha, ni neta bik ni timi tui san si, tui kan san ni neta bik san a si. Now, tui kan hman rero mi pawl neta bik a si. Ke, kan zoh ding. Hngal, puarthau, Hngal le puarthau cu bang aw mai ko lo sawm ti aw. Hngal si, puarthau si, zep, bet zep ni a fek sinsin seh tinak ci. Ti cut sawn Bible hi a thil ti hi a ṭha thei tuk ih hngal bet, puarthau bet, von bet hri keng a bet. Ruahnak nei mumal lo bet. Kha kha mi a tham tuk hi pawl hi a ra dingmi pawl a si. Nitin ih in kilkhawi ringringtu kan Khristian nun le kan innsungsang ih a revival thei lonak ih in dokalhtu hrampi pawl hi pawl an si. Cuih ruangah hngalmi kan si le kei khal ka hngal si le Bawipa, hngal lonak zin te, zin dang ziang ti vekin ha a um. Ziang ti vekin kha ka um le ka puarthau lo ding. Mi in zoh dan ah le ziang ti vekin ha ka ṭong le hi puarthau lo ding. Kha kha Pa Pathian hnenah thla kan cam khal le se kan dil ve ṭul ho ko. Cun na nitin nun ah nangmah in na hman ve ṭul. Hngalhngawng puarthau Bible in a duh lo. Ti. Tuihsun ah puarthau hi kan um maw um lo ci ka thei lo ih hngal te kan um maw um lo. In zoh pempi thluh ih ka lungawi tuk, zohman in hngal lo thluh si. Ka lungawi tuk. Nan ṭha thluh. Hi ti ding. Ka lungkim tuk. Dam hriau. Kan feh hrih ding kha. A palinak ah ziang a si ti le cu mi an hmuhsuam ding. Khe. Mi hmuhsuam ding, nu le pa hmuhsuam ding, ka rei sai aw, a va rapthlak em hi tal hi. Mi hmuhsuam, hitawkah nu le pa khal a lang cu, nu le pa khal an hmuhsuam ding, na hmuhsuam maw, hmuhsuam lo. Ṭha tein ruat hnik, ṭha tein ka ruat ve, ṭha tein ruat ve aw. Kei khal ka luat lo. Pa ka nei nawn lo, ka nu lawng a tang. Ka nu hi ṭong thusia lo tein hmuhsuam tiah hi hmuhsuam ciamconak cu ka thei lem lo. Pathian zarah ṭongkam kan el aw ṭuṭo tla hi ka thei dah lo ih, ka fak aw tinak si cuang lo. Tuihsun ah khavek nu hmuhsuam, pa hmuhsuam kan um pang ka si le tu ihsin kan ṭhin kei uh tinak sawn si. A liam ciami na hmanmi ṭongkam le na nu le pa na hmuhsuam ziang na siar lomi pawl kha hmuhsuam hlah. Fanau pawl, nan van a ṭha, mizan nan ra khawm lo. Mino caan, nan thupi tuk. Hringtu nu le pa nan hmu kha, ka pa dai tein um men, no, khavek word tla nan hmang lo ding. Nan cu hlanah a lo cawi rero na nu le pa in, cuimi maw ka nu dai tein um maw, ka pa dai tein um maw kan ti ngam lai. Ning hman zak lo in ti uh law. Zumtu pawl. Ralrin ṭul tuk na ṭongkam. Kan nungah nu ni ah kan rel zo kha. Na ṭongkam pakhat in na nu hi tawk thinlung a sawh. Lo hringtu nu hi thin a sawh. Cuih ruangah fate pawl khal kan ṭong kan ralring ṭul. Nu le pa khal siseh, nu le pa nei lai mi kan si khal le, cuih mi par khal ah ralrin kan ṭul. Ziang ruangah ti a si le. Hmuhsuam ding an si lo, hringtu nu le pa hrimhrim hmuhsuam ding an si lo. An duh lo zawng ih um ṭiaṭia kal zawng ih um ding khal si hlah. An dam lai te ah lungawi thluasuahnak lak dingmi sawn kan si. Nu le pa an tar tikah, khe na rim a sia, na rim thutuk va tlan aw, no khavek tla nan hmang lo ding, kan hmang lo ding. Kan hmang ka tinak si lo, thil thupi si hi pawl hi. Nang khal na tar deuhdeuh ding, kan tar deuhdeuh ding. Na duh vekin ti na kholh thei nawn lo ding, sewa thei nawn lo ding. Cumi caan ah na fale pawl in na nu na ti vek cekcian lo ti sal ding. Kha kha si. Galati bung 5, bung 6 a ti kha fiang tuk si. Na ci tuh rah, na tuh rah vek na khawm ding a ti kha. Si lo maw? Na tuhmi vekin a ding nu le pa thu ngai der do in na um a si le, fa na vun neih tikah na nu le na fale pawl na thu an lo ngai ve ding, an lo hmuhsuam lo ding. Si lo maw? Thufim 23 ah ziang a ti. Na pa um lo seh, na sem lo ding. Na nu kha tar tikah nautat hlah a ti kha. Si lo maw? Nu hringtu nu timi tla cu tuihsun ah kan nautat kan hmuhsuam ka tinak si lo. Hi mi sung ihsin kan telnak zawn tete a um si le kan ṭhin ding, kan ṭhin kei uh tinak si. Ka run sim duhmi sawn cu. Maw kha kan feh hrih ding. A panganak 12 tiang um. Bible in 12 tiang a pek ih, 12 tiang si a tawi zawng a si lai. Kha, a panganak ah lungawi hna an thiam lo ding. A va thupi ve hi khal hi, Bible hi u. Lungawi thiam lem lo thil pek khal le mithmai thim ringring. Leimin tum vek, thim riam riam riam, na huai vek. A siang ti ta ṭhin ding khal thei hang. minung kan tam tuk. Mithmai so ser so ti um dah hlah, ziangti kum ah ha hi pa te mithmai hung ṭhat le ke ti mi bawh ringring. Kha vek tla cu ngah lo pi. Mai innsang ih sinpi lo ruang ih khawtlang le rualpi lak ih mithmai thim ṭuan ṭo thil pek khal le hiti vek ih mi sang tum vur zo men, samphual vek men ih um. Kha pawl te tusun ah kan um pang maw? Kan um a si le kan ṭhin a ṭul ho ko. Lungawi thiam hi a thupi tuk. Bawipa Jesuh Khrih khal in nang le kei lungawinak cu ziang a si? Fapa neihsun in pek laksawng ho khaw rak lak thiamtu pawl hrangah lungawinak ziangtinkim thil ti theinak kuat 1 Korin 1 cang 18 lam khal a ti kha. Lungawinak pawl a cem thluh ṭheu so khaw. Jesuh Khrih a thihmi hi lungawi zate laktu hrangah ziang an ngah? Kumkhua nunnak an co si. An lung a awi maw awi kei cu? Co dah lomi an co hen. Si lo maw? An la lo a si ahcun lungawinak an thiam maw thiam cuang hlah. Biakinn feh phur pho nain vanram thleng cuang lo ding. Ziang ruangah lungawinak ih a san tla thei hlah. Lungawinak laksawng lak thiam lo kan um maw? Cuih ruangah tuihsun ah duhdawtnak ih in tuahsakmi Pa Pathian duhdawtnak lawng si lo. Leilung tlun ih thilri kan pek awk khalah siseh, zo vek ih thil in tuahsak khalah siseh, aya ka lungawi tuk timi ṭongkam hi a thupi tuk, Baibal ih a duhmi si. Curuangah kan ralring dingmi cu ziang rung thleng ding, lungawi hna khal an thiam lo ding a ti kha ni neta bik ni atu hi si, ni neta bik caan si. Lungawi thiam lotu nupa kan si ding hi a ṭihnung tuk maw? Kha kan feh hrih pei. A paruknak ah biaknak khal ziang an siar lo ding a va ṭha em. Biaknak khal ziang an siar lo ding. Anmah duhnak le lamzin ah an pe sawn kei. Pathian biaknak, Bawipa ih thangṭhatnak le zumtu pawl umtlang khawm khal kha ziang siar lo in an um ding tinak si. An tisa duhnak in a neh ding, hnichuamso in thu an ruat ding, an rel tlang ding. Asinain a tawp ah mithi tlaknak thlentirtu ding pawl si kha, pawl kha. Biaknak ngaihsak lo, Pathian thangṭhat cawimawi zianghman ih siar lotu nupa si ding hi a ṭihnung tuk tuihsun ah. Zarhkhat ah ni ruk le nipi lawng hi khawmnak kan nei. Thazaang pek phah in. Cuih mi te tal ah cu zianghman activity rak um hram hlah seh na duh um em? Cuih mi sungte tal ah nazi pakhat sungte thangṭhatnak kan ṭheh hnuah tuah sal sehla a va duh um em? Bawipa thangṭhat le biak hi dokaltu si hlah sehla a ṭihnung tuk. Thangṭhatnak um ciami rori planning dang van suai ih von kan kuatlat ah von ret men kha cu zo ha riahsia, a lo sersiamtu hau khaw riahsia tuihsun ah. Cuvek minung tla kan si pang na ṭihnung tuk. Cuvek lungput kan nei pang a si le ziangtinkim ah kan hrial kei uh. Ni ruk zan a si si, Pathian biak dan ho khaw, tu zan te kan neih sun te si, ti lo mai uh, lo le khawm ban ah ti sehla, ti vek ṭongkam kha Bawipa ih lamṭang pawl si. A cu lo ih ti lo mai kei uh, a poi lo pi cuvek men, kha pawl kha Satan thazaang pek pawl si. Bawipa dokaltu kan si kha vek pawl kha. Cuih ruangah hitawk ah a ti si, biaknak khalah ziang an siar lo ding a ti. Pathian thangṭhat biak zianghman siar lotu nupa cu Pathian thei lo lawlaw pawl si, Pathian zumtu lo lo pawl si. Pathian zumtu kan si le cu biaknak hi kan thupiter kei uh. Khe kan ti hrih ding. A pasarihnak ah mi zaangfah thiamnak, mi zaangfah an thiam lo ding, mi zawnruat zaangfah an thiam lo ding ti kha hi ṭihnung tuk zumtu pawl. Tusun ah kan um tinak a si lo so kho maw? Bible a ti ruangah Bible kha run zoh mai aw lo nanmah tein. Mi zaangfak ti hi thiam dah hlah. Mi zawnruah khal thiam tum dah hlah. Mai sinpi ta piang poh le um huah hi men nupa kha cu ziangtik hman na hmasawt dah lo ding. Nikhat ni ah nasa tukin Pathian vuaknak na tong mai ding. Cuih mi tan ah ziang na cang ding. Cangvat tlun ah cihte phulh hnik ziangtin a um. Lipsur co in a khawn a um ding. Sencur co in a um mai ding. Ziang ruangah mi zawnruahnak na thiam lo a si le mi in an lo zawnruat dah lo ding. Kha kha si a phi cu. Mi zaangfah, mi zawnruat an thiam lo ding a ti kha. Hi pawl thinlung kan nei pang a si le cu kan ṭhin kei uh. Mi zaangfah thiam uh si, zawnruat hna khal thiam uh si, thazaang pek hna khal thiam uh si. Cucu lamtluannak a si. Cumi hi zumtu tampi in kan ṭhelh ṭheumi pawl si, kan nitin nunnak ah. Kei tla cu hi ka von study, Timote ka von study tla cu, First Timothy le Second Timothy bai tla cu ngah lo, voi khat i tan ta ti an theih lo. Thawk in siar sal. One ihsin siar sal. Ṭheh, thawk ihsin siar sal. Cumi hmanh ah ziangtin ha ti kha si lai cu. Bible zoh dan tete tla hi kan bang aw lo i ti. Von siar i kan pumpo tla kan um i, siar i fiang lo i von ti sal, lungkim tuk von ti sal thotho cu cun by heart vek ho ko. Sim ding hi tam tuk a rung suak ciamco. Cun mah khal thazaang tampi a la aw. Ti, cuih ruangah hitawk i a pasarih a ti vekin, mi zaangfak an thiam lo ding, zaangfah zawnruat an ngai lo ding, a ti kha a ṭihnung tuk. Cuih ruangah zumtu u le nau pawl, tusun i thawk ihsin kan hman dah lo pang a si khal a si le, mi zaangfah, mi zawnruat hna kan thiam kei uh, tusun ihsin kan ṭan kei uh, timi te kha ka run rel ve tuk. A pariatnak ah ziang a si ti le cu, mi thangsiat duhtu an si. Mi thangsiat duhtu an si ding. Mi thangsiat duhtu, mi thawi, mi velh khal poi ti lo pawl an si ding a ti kha a va ṭihnung um em ti aw. Mi ṭhatnak rel hnakin ti, mi thangsiatnak hi rel ding kan thei sawn ti. Bible thufim khal a run ti rero kan siar ring ṭheu vekin, zoso a mai ṭhat lonak rel suak dah ti aw. Mai ṭhatnak hlir cu thaw kan ti thei tuk si ti. Mawi lo pi khal mawi pumpi in kan van um thei. Tleu lo pi khal tleu zetin kan rel aw thei. Kha kha vek si minung kan thinlung cu. Cuih ruangah ziang a si ti le cu mi thangsiatnak rel khal kha kan hman a si le hmang lo ding. Na fale pawl karlak hrimhrim ah thu an cing tuk. Nu le pa in mi na rel ding khal a si le na fale kiang hrimhrim ah mi rel hlah. Ka nu cu ṭong tam tuk, mi rel hmang tuk an lo ti mai ding ho ko. Fale pawl in let hmiauh mi na si le cu ziang, salam pek mi na si le cu na cem. Khoi tawk ah sawn na tlem nawn ding, hung tar deuh hrih ni ka en. Ngah lo ding, na kiangkap ah zohman um thei lo ding. Na nupi, na pasal khal um thei lo ding. Tuisun ah kan um tinak ka ti lo. Bible in thazaang in pekmi si. Kan zate thazaang lak ding, kan rem aw dingmi ka rel duh sawnmi si. Cuih ruangah mi thangsiatnak, mi i ṭhat lonak, sorry, mi ṭhatnak pawl hmuahhmuah rel thiam lo ding kan si a si le, close your mouth. Na kak phit pei aw. A tawk tucun na ka phit awla tawp mai awla ṭong loin um puppi awla kha kha na hrangah thazaang sawn si. Cun mi ṭhatnak ding rel ding na theih tukmi kha cu rel aw, lawm aw, mi an lungawi, mi an lungawi nawn na tuah si le na lungawinak mi an lo lawm ve ding. Mi lawm thiam dah lo pawl tuisun ah zohman lawm na tong dah lo ngai ho ko. Ruat aw, ruat aw, kei cu ka si tuk. Ka tong. Mu ma nei lem lo ti cuar co in na um ringring kha mi khal in nangmah vek mu le ma nei lo an lo kan ve men ho ko. Na thinheng hrimhrim hlah, na tuhmi na seng. Kha si. Khual kan tlawn ah siseh, khuitawk khuitawk hmun ah kan feh khal siseh. Mi siatnak rel ding a si lo, kan rel tinak a si lo. Mi ṭhatnak maw, aw, ka lungawi tuk, kan lo dam tein kan lo tong thei. Hmang aw, an lo hmang ve lala ding, mi an mang bang ding, an lo zoh ding. Ziangah so anih hmuah an bia ce, na ti lo ding. Khai ti lo na duh si le nangmah sawn in ṭhatnak tuah tum aw. Mi thangsiatnak le mi relsiatnak va tuah tum hlah. Kha kha si. Bible hi a ṭha tuk so ko. Kan tu vekin tlop le cin in kan at rero, a tlai deuh le a rah tlai lo ben um naw ho. Ti. A mak tuk Bible cu thuphan a rel lo. Kha, kan feh rih ding. A pakuanak ah ziang a si ti le cu, mi ṭha mi an hua, a va rapthlak em ti uh law. Mi ṭha mi an hua timi cu ziang a si ti a si le, mah hnak ih ṭha deuh hmu thei lo, ziang ruangah na tluk lo pi na huat a ṭul si, ke ke in. Si lo sawm. Na tluk lomi cu na huat ṭul si, na tlukmi pawl te na hua dah sawm. Nangmah ih kut hnuai ih thil ti rero mi ka hua tuk ti um ken maw? Um lamlam hlah, ziang ruangah na neh tuk hai mi na hua dah lo. Na neh lomi le kan tluk lomi, kan ci thei lomi, kan hnak ih sangsang ho ko, kan hua, kan rel. Ziang ruangah, kan tluk lo ruangah ho kho. Mi ṭha ta piang paoh kan hua cu, Nangmah vek hlir hi tawkah khat sehla ziangtin ha um ding ngaihtuah hnik tu sun ah. Na thinlung put vek hi hi kawhhran ah si tu sehla ziangtin ha kan um ke. Ai, ai, ai. Tio Michael pa, thlaicam duh hlah maw? Curuangah na thinlung put le ka thinlung put vekin tuihsun ah hi kan feh ding ti sehla a ṭha kem ruang a rang zo ko ti. A ngah maw ngah lamlam hlah, unau ngah na rak ti pang kei. Kan cem ding hau ko, kan that aw thluh ding. Mawtaw tla kan ṭeu bupbo zo ding. Kha vek dinhmun vek kan si. Cuih ruangah tuihsun ihsin mi ṭha hua hlah uh si, mi ṭha pawl dung ihsin thlun ve uh si, zuam ve sawn uh si, timi kha thazaang ka pek duhmi a si. Anih cu ziangah so a van khaisang cuang, hnaṭuan ah teh anih cu ziangah so si vek cuang si lo so mi. Kan kawhhran hi cu Bawipa ih zar kan zo ih hnaṭuannak em te pa khal, Michael nu pawl khal. Hnaṭuannak ah mi hmuhsuam lo hlir kan si. Kei ka lungawi tuk himi te khalah ka thinlung tein maw nan sia dinhmun tein hi ka rak uang suang aw ve zet tho kho. Ka ṭongkam in ka suak ngam lo. Ka par aw sual pang a si le ka cem ding ti ka thei. Mi nin rawn sut tikah kha ziangtin ha ka sawn ve ṭheu ti le cu, Pathian zarah cuvek, cuvek an si. Ka rel cun an hmu thluh cih mai cu direct in an thluak in kha vek si. Bawipa ih ruangah zohman zahpi mi um lo, zahpi ding hrimhrim tla kan um lo Pathian zarah ti. Cuih ruang kan fimnak pawl hi Bawipa ih hmaiah, Bawipa ih hrangah kan hmang kei uh, cuih pawl kha ti. Thil ṭha a si. Cuih ruangah duhdawtmi u le nau pawl, tuihsun ah na tluk lomi innsungsang va hua pang hlah. Zuam aw, a thup tein thinlung nei aw, anmah ruangah thazaang laktu si sawn aw. Malsawmnak si, ṭhansonak ho ko kha kha khal. Na neh ciami le nitin na hmu ringring mi kha kha hmuhsuam hlah. Khami na hmuhsuam sungah nang na ṭhangso dah lo ti kha thei mai aw. Na keel ringring a si. Kha, na thlarau feh dan khal seh, tisa dan khalah siseh, na keel ringring ho ko. Ṭhin aw, mi sang deuh, thiam deuh, thei deuh an um si le, hi nu hi pa hi zoh seh, na thinlung te rup khum awla zuam aw. Cucu ṭhangso na si. Khai thinlung put na nei ve te na ṭhangso ho ko. Kha kha si, Bawipa ih duhmi. Ke, mi ṭha an hua a ti tio, kha kan ṭum hrih ding. Cun, hitawkah a pahranak ah, mi zuarthlai le mi phiar an si an ti. Mi zuarthlai le mi phiar. Ol lo si, Bible hi double fek fek hi. Ka phuah cop si la hong ko maw? Nanmah te nun siar au. Siapa hi a phunphun in pulpit in a ron phuah ciamco tla in rik te pang kai. Lam lam ah Bible ka duh tuk, ka luat lo tuk, i khoih tuk himi in ka nunnak hi. Curuangah si ka puan ve na. Thazaang ka la ve, ka zuam ve kei Bawipa ka tinak si hi. Ṭha tuk. Ka zuarthlai a ti bok si, phiar ti bok si. Ol lo si ti hi pahnih van phur ding hi cu ai rit kua ko so ko. Ke lamah zuarthlai si, kei for lamah phiar. Luatnak um lo pi tiau lo ai ha. Zin fe tuk. A luatnak cu ziang a si. Tuah lo phot sehla luat a si, Pathian sunglawi seh. Kha kha Bawipa ih duhmi a si. Mi zuar hlah seh. Sumpai ngahnak si le cu zuar kan zuam aw ciamco kei cu. Ai hna te ṭuan ṭul ding sawm. Kan awkam kan zuar mai kei paisa kan ngah ding si si lo maw? Lamlam Bawipa ih duhmi sual lo pi. Mi phiar rero, chocolate rero, buhbel sung ih buh maw, tisop suang ih chok rero vek ih mi phiar rero, chocolate rero ding khal Bawipa in duhmi si hlah khaw. Mi hi an harsa rero mi va bettu si loin harsa sung ih an suat theinak dingah va bawmtu si dingah nang le kei Bawipa in duh sawnmi si. Cuih sawn si Bawipa ih duhmi a ko. Cuih ruangah kan ṭongkam le kan ziangkim in kan um pang a si le tuihsun in kan rem kei uh timi te kha ka ron ti duh cun a um lai. Bal 11nak ah an uang aw, uang aw cu uar aw si mai. Kei kha Lailam ka uar thei tuk hai mi cu hlan lai san tu san cu si nawn lo ding ka zum. Pi le pu suk le khat pawl an rak nei deuh le mah tiang rak uang aw ve, mah tiang rak hngal ve kan rak um cu. Cu vek te an si tikah, cumi a ṭuan si ti, mah thawn saing i saing lo mi, an ni la kha piang ah hman co lo mi, tlawngkainak le ziang le, ai, kei ka pu cu palik si, cu vek, cu vek si. Saing i saing lo, a paliknak ah ziang in bawmtu um lo. Rak uang suang ve, rak uar ve. Kha kha ta uar aw. Hnipuan, Mah hman nei lo mi ti aw Michael nu. U le neih mi rori rak uar ve ka u nih ci vek a nei. Ai sai lo tuk. Ti aw la, mai ta hman si lo, mi u le ta, ka u in cumi a nei. Ti vek hlan lai tla cu ti scooter, Falam tla motorcycle, um zet ṭheu kha. Kawlrawn lam pawl an si le, kan ti Falam ah, sungkhat kan nei ci vek motorcycle tla an nei. Sai sai lo mi rak uar a ve ciamco, kha pawl khal kha uar aw si. A tel lo Bible ah kha pawl kha. Uar aw. Uang aw. Bawipa in duh lo. Bawipa hmai ah uar awknak ding cu ziang a si? Ziangmi lo dang nei hlah uh a ti kha. Empa ron bai mai aw. Khe, hi lam pawl. Ziangmi lo dang a leiba dang nei hlah uh a ti. Duhdawtnak hi pawl hi uar awknak a si, Pathian sunglawi seh. Bawipa in hin a rung tummi hi Bawipa hi ṭhatnak si ho ko. Leilung lam hi kan timi pawl cu mu in titu kiang ka poi ngai paih lo. Kannih cu lo, fangtang cu zat man kan nei ti vek men tla cu ai uar awk a tlak lo. Na hlan ah mi in tampi an nei an zuar zo. Kha kha si. Motor thar nei khal le mi in thei lo pang kei ti mi in hmai put put ti vek hmang. Lamzin feh khal le mi rak put ti vek. Kan hmang tinak si lo. Uar awk le uang awk um dan kan run relmi si maw? Si lo maw? Ti, Zabet nu. Motor kan lei. Siapa kan motor rim sia tuk ti cu tu dun tiang ka thei rih lo ti aw. Thil ṭha nei cu ṭha ho kho, cawn awk ding ho kho. Si. Cuih ruangah Bawipa ih duh lomi cu uar awk, uang awk kha a duhmi si lo. Ani duhmi sawn cu tangdor te ih um. Nei tuk nain nei lo vek te khal ih rak um thiam, nundan thiam kha Bawipa ih duhmi a si tuihsun ah. Kha kha na zir ding ka zir dingmi si. Ke, a tawpnak si thlang ding kha. Kan ti rih ding, nannih khal vun ngaihtuah ve au. Sermon tawi tuktuk cu kei khal ka nuam ve lo pi, voi khat voi hnih cu sau khal sau ve kei cu. Kei cu ka lo fix cu 25, 30 karlak sa, 30 tla sometime over ve ṭul. Ziangahtile duhmi vek ih thil ti thei lo kha cu keimah hrang khal in ruat ve au, tuihsun ah in ti tinak si lo. Nan in hmu lo zohman, in zoh fekfek thluh lai. Mi thluh le suk le so tawi ding nan si, mitsing ih vak ding zohman nan um lo ka lo thei. Cu ngai ṭi au. 12nak. Pathian hnakin an tisa nomnak an duh sawn a ti. Pathian hnakin anmai tisa nomnak si ko maw, Hana pa? Khatawkah a lang ko maw? Tisa nomnak hnakin Bawipa hnakin anmai leilung tlun nomnak an duh sawn tinak si. Kha kha si. Pathian hnakin cross cu ka hmaiah, Satan ka dungah kan ti ṭheu. Lamlam a linglet ṭheu tu lai zumtu pawl. Satan ka hmaiah, Jesuh ka dungah ti pawl vek kan si. Na phurrit lo sawngtu le ka phurrit in sawngtu sawn kha dungah kan bek ap cu. Nangmah le keimah in kan phur, Matthai 11:28 ah cu, rethei zonzai a tuarmi pawl ka hnenah ra uh law, colh hahdamnak a um, ka kawn cu a zaang ra phur uh. A ti kha vutvawn Jesuh in, kannih cu kanmai sawn in kan phur ih, Bawipa na bang tuk pang ding ti zawn ruah thiam zet vekin kan um cu. Kha kha ding si lo. Bawipa in ra au, ra ṭhum aw ti cu feh fekfo ih ṭhum fekfo kha luatnak a si. Kha kha Bawipa ih duhmi a si. Si lo maw? Cuih ruangah tuihsun ah hihi uluk deuh in a netnak kha Pathian hnakin tisa lam na pek, na peng poh ah na lam a tluang dah lo ding ti kha tuihsun ihsin ka lo cah. Rak thei fiang mai aw. Duhdawtmi u le nau pawl, online khal a ngaitu pawl kha, nangmai tisa duhnak le na diriamnak ning na tuah thluh hnuah Bawipa ko hrih, na hlawhtling dah lo ding. Ziangtin hmanh na hlawhtling lo pei. Bawipa hmaisa ret awla na duhnak kha dungta sawn ah ret aw. Bawipa in lam a lo hruai ding, Pathian sunglawi seh. A ṭha tuk. Buainak, harsatnak a thlen hmanah a kham dan le a tuar dan in pektu ding Bawipa a si. Cuih ruangah ziangtinkim kan tuah tik khalah Bawipa hmaisa bik, ṭhatnak, lungawinak ṭha bik, mawi bik cotu hrisam seh Bawipa hi. Tuihsun ah hi innsungsang nan zate par khalah siseh, hi sermon a ngaitu, online a ngaitu pawl khalah siseh, na duhnak sawn si loin, ka duhnak sawn si loin, Bawipa ih duhnak sawn fehsuakpi theitu kan si cio theinak dingah kan zate parah Pathian in thluasuah thar in pek hram seh. Amen.